So, ako, ito, mapakadto didto may farm ina, kay human naman kita didto, mapakadto didto may farm. Tara. What's up, mga kakuya Tabs? Adi na liwat an buruangon nga vlogger ha Villa Inahi. Badaw, diri la hurumamay. Sini nga adlaw, mga kakuya Tabs, kay adi naman kita may gripo kay ginmikos-mikos naton inin aton mga gintiros kanina ngan mga ginkagod nga lubi. Ngan ginsagulan naton hin ha grower para tubong han aton mga native chicken ha may farm ngan han may mga tangkal. Sini nga adlaw, mga kakuya Tabs, shoutout na la ngay-an ako han mga bata nga duha nga adi-ngadi. Ngan syempre, maupay la nga aga ha iyo ngatanan, ngan labi na iton akon mga followers, badaw, diri la hurumamay. After pagmikos-mikos naton an tubong kanina, syempre, pakadi kita may mangga, tubongan ta ini adi usa nga aton nga balaw ngadi. Ngan syempre, nga aton ibutngan ngada usa ka harop la. Ngan pagkahuman hito, mapakadi na kita ngadi naton hybrid nga higot ngadi may atbang hinin aton mga tangkal. So, butngan ta ngada usa ka harop. After hito, mga kakuya Tabs, pakadi la kita han mga piso na adi may tangkal, ngan tubongan ta la gihapon ngadi kay upat man ito didi ka buok, aw lima, tapos bali usa, tapos usa, duha, bali pito hira ka buok ngadi. Pagkatapos, tubongan ta la ngadi may ubos, in tipo nawara ini nga manok, pero maupay ngani bumalik. Ngan after hito, mga kakuya Tabs, pakadi la kita han mga sisiw naton nga napusa tikang ha incubator, ngan tubongan ta liwat. An aton tubongan didi, mga kakuya Tabs, ay baby stag. So, asya inin para han mga piso. Pero pag-abot hin mga pira ka kuan months, aton ini sasaliwanan hin tubong diri na baby stag kay syempre dagko naman ito hira. So, ako, ito, mapakadto didto may farm ina kay human naman kita didto, mapakadto didto may farm. Tara. Okay. So, amo ini entrada han pakadi han farm. Syempre, mga kakuya Tabs, sulod kita ngadi aton farm. Ngan syempre, kay adi na aton mga alaga ngadi, naghuhulat na ha may portahan, badaw, nga diri siguro ako ginpapasulod hini, kay adi man hira may portahan. So, ako ngani ginsabragan para hira mangiwas ha may portahan. So, yana, mga kakuya Tabs, malibot ako ngadi may payag, kay baga nag-voice over na la ako ngadi, kay namon silingan ngadi, sige pa pinatukar hin sayo-sayo pa, bangin kita ini ma-copyright, badaw, diri la hurumamay. So, da, mga kakuya Tabs, unahon ko ani didi hybrid, adi may sulod, ngan may mga ugang nga duha ka buok, ay nanulod lugod hira ngatanan, badaw. Para di man hira pwede ngada. So, yana, ako ngani inuna ngadi, kay tutulo man hira ngada bago an iba. So, siyempre, kay nag-aaragaw naman, so ako na ngani gin-una na din mga nag-aaragaw ngadi. So, ini lahat ngadi, may lahat hira tubongan nga butangan hira, kawayan la ito nga ginpikas nga akon ginbutang ngada. So, akon ito ibubutang ngada, pahilira. So, nag-aaragaw hira. Ngan usa pa, mga kakuya Tabs, magkusog mangaon. Ini na mga native chicken nga aton ginhimo nga organic nga tubong nga lubi nga tiniros ngan kinagod nga ginbutngan ta ha grower. So, siyempre, kay pagkahuman nga ito pagbutang ha ira, kay waray naman mag-aragaw, nga ginbutang ta ito sa aton sunoy ngadi. Ngan after ito, mga kakuya Tabs, balikon ta ngadi may duha nga, o tulo nga hybrid nga adi ngadi, kay kanina nag-aaragaw. So, yana, akon ginbalik ngadi kay para butngan ko liwat. After ito, mga kakuya Tabs, palibot kita ngadi may luyo, kay aton butngan ngadi usa nga sunoy ngadi nga adi ngadi. Nga, siyempre, amo ini last naton itutubong ngadi. After ito, mga kakuya Tabs, asya ini tubong nga nabilin. So, siyempre, para ini niyan hapon. Ngan ini na akon pagtubong, mga kakuya Tabs, akon gintitigda pagtiros-tiros ngan siyempre, aga nga hinapon na. So, para paghapon, diri na ako magtiros-tiros ngan diretso na tubong. Ngan after ito, mga kakuya Tabs, may-ada kita bubuhaton ngadi kay ini ngadi nga part nga akon luyo, ako na ito bubutngan hin net yana kay para niyan, maibutang ko an mga sunoy ngan an hybrid nga sunoy nga aada dida. So, asya ito, mga kakuya Tabs, kutob aton video, damo nga salamat ha iyo pag-upod niyo na akon vlog. Kay hinata ko nga pirmi la kita mag-amping, han mga nagsisiring ngada nga mag-iba na ta ako hin content nga diri na puro kuno ha farm. So, para ha akon, didi ako nag-enjoy ngan didi ako naging malipayon. So, asya ito, mga kakuya Tabs, damo nga salamat ha iyo. Nga hinata ko, mag-amping kamo pirmi ha mga padadlaw-adlaw nga ginhihimo. So, asya ito, mga kakuya Tabs, bye-bye. Lagi kayo mag-iingat. I love you.